Sebelum mulai, yang bisa menebak judul dengan benar kamu hebat, silahkan tulis di komen judul kalian dan akan dicatat namamu. Silahkan simak hingga selesai dari video ini. Setibanya Elin di Bandara Lombok dan melamun berbicara dalam hati, "Topan, kalau aku boleh memilih, aku ingin waktu berhenti saat kau menyebut namaku dengan nada yang sama seperti dulu, saat kita masih anak-anak, berlari di bawah hujan sambil tertawa. Tapi kini, yang kutatap bukan lagi lelaki polos dengan senyum sederhana, tapi suamiku sendiri yang menatapku dengan luka yang tak mampu kuobati. Aku tahu, aku telah menghancurkanmu, tapi aku juga hancur, Bang. Hancur saat tahu bahwa lelaki yang selama ini kucintai adalah pria yang kuanggap hanya bayangan masa kecil. Takdir mempermainkan kita terlalu rapi. Kita dekat, tapi tak pernah benar-benar bersatu. Apakah kau membenciku sekarang? Jika iya, aku pantas mendapatkannya. Aku pantas dibenci karena menyimpan rahasia ini terlalu lama. Tapi jika di hatimu masih ada ruang kecil untuk memaafkan, maka izinkan aku tinggal di situ, meski hanya sebagai kenangan. Aku tak minta engkau mencintaiku kembali. Cukup tahu bahwa kau pernah tulus menyebut namaku, itu sudah cukup untuk menemaniku hingga akhir." Elin menghela napas pelan lalu menunduk. Dalam genggaman tangannya, sebuah foto kecil lusuh tergenggam erat. Ia dan Topan kecil berdiri di bawah pohon jambu. Senyum mereka abadi meski waktu telah berubah. "Aku akan mencintaimu, Topan, dengan cara yang sunyi. Seperti angin yang hanya lewat, tapi tak pernah benar-benar pergi mungkin di balik jeruji besi andai penangkapanku terjadi. Aku mencintaimu, Topan, tapi aku harus merelakanmu. Aku harus kuat, walau setiap malam aku hanya ingin berlari dan bersembunyi di pelukanmu. Ya, tapi aku tahu cinta ini bukan untuk dimiliki, bukan untuk dijalani, tapi untuk dikenang, seperti luka yang kupeluk seumur hidup. Kita tidak akan pernah bisa bersama, karena kamu milik jalan gelap yang kini tak bisa aku temani lagi." Elin jatuh bersimpuh di lantai. Tangisnya merayap lirih di antara sunyi malam. Di luar hujan mulai turun, seolah langit pun mengerti bahwa cinta yang paling tulus kadang harus dilepaskan dengan air mata paling dalam. Pagi itu sunyi. Elin duduk di meja kecil di kamar penginapan ayahnya. Di hadapannya, selembar kertas kosong perlahan terisi oleh tulisan tangannya. Yang gemetar surat yang tak pernah ia tahu apakah akan sampai ke tangan orang yang paling ia cintai. "Untuk Topan, cinta pertamaku yang tak bisa kumiliki. Maaf kalau surat ini jadi tempat pertama aku jujur padamu. Padahal selama kita bersama, aku terlalu pengecut untuk bicara. Tapi hari ini, aku ingin kau tahu segalanya. Bahkan jika kau membacanya nanti, saat aku mungkin sudah tak ada. Topan, aku adalah Elin kecil yang kamu cari dulu, yang kamu panggil-panggil namanya di tengah lapangan saat senja jatuh. Aku, perempuan yang kamu bilang akan kamu nikahi kalau sudah besar, walau saat itu kita masih terlalu polos untuk tahu arti kata cinta. Dan kini aku memang jadi istrimu, tapi bukan karena cinta masa kecil itu yang kita temukan kembali, melainkan karena dunia terlalu kejam menakdirkan kita bertemu lagi dalam situasi paling rumit. Aku menikahimu tanpa kamu tahu siapa aku, dan aku menyembunyikan semuanya karena terlalu takut kehilanganmu lagi. Tapi hari ini, saat namamu ada di setiap layar berita, saat semua orang mengejarmu seperti kau penjahat besar, hatiku runtuh. Aku tahu kamu bukan orang jahat. Kamu adalah lelaki yang terlalu dalam mencintai sahabatmu, terlalu hancur karena kehilangan, dan terlalu marah pada dunia. Aku mencintaimu, Topan, sejak dulu. Dan sekarang pun aku masih mencintaimu, meski harus dari jauh, meski harus diam-diam. Jika dunia tak izinkan kita bersama di kehidupan ini, aku akan menunggumu di kehidupan berikutnya. Di tempat di mana tak ada kebohongan, tak ada kejaran, tak ada air mata, hanya ada kita, kau dan aku, yang saling tahu, saling jujur, dan saling utuh. Sampai saat itu tiba, selamat tinggal cintaku yang tak pernah kumiliki sepenuhnya. Elin melipat surat itu perlahan, lalu menyimpannya ke dalam saku jaketnya. Ia menatap keluar jendela, ke langit yang mulai terang. Tapi di dalam dadanya, tetap mendung karena kepergian yang tak pernah diucapkan dengan kata-kata, hanya dengan air mata, dan cinta yang tak tersampaikan. Hujan baru saja reda. Di sebuah bangunan tua tak jauh dari pelabuhan, Elin berdiri mematung, memegang surat yang belum sempat ia kirim. Langkah kaki tiba-tiba terdengar dari balik lorong gelap, cepat, berat, seperti seseorang yang telah lama memendam rindu dan amarah sekaligus. Elin. Suara itu menghentak jantungnya. Elin menoleh perlahan. Di sana, berdiri Topan, basah kuyup, dengan sorot mata tajam yang diselimuti luka. Matanya langsung menatap surat di tangan Elin. "Jadi benar, kamu Elin yang dari dulu aku cari. Dan kamu juga Elin
Yang berbohong jadi istriku tanpa bilang siapa kamu sebenarnya. Elin menunduk. Air matanya langsung jatuh, tapi ia tidak membela diri. Ia tahu ini saatnya semua diselesaikan, meski dengan luka. Topan, aku ingin bilang dari dulu, tapi aku takut kamu marah. Aku takut kamu kecewa. Aku takut kehilanganmu lagi. Kamu pikir aku nggak kecewa sekarang? Nada Topan naik, tapi nadanya gemetar. Seolah dia juga tidak yakin pada amarahnya sendiri. Aku mencintai Elin, cinta pertama aku. Tapi yang aku nikahi adalah kebohongan. Kamu, yang diam-diam pura-pura jadi orang lain, sementara aku sibuk mencari cinta. Masa kecilku yang ternyata ada di hadapan aku sendiri. Elin menangis makin keras, tapi mendekat perlahan. Aku nggak pura-pura, Topan. Aku cuma takut. Selama ini aku cuma pengen bisa bersamamu, meski dengan cara yang salah. Tapi perasaanku nggak pernah salah. Aku mencintaimu setiap hari, dengan seluruh luka dan penyesalan. Topan terpaku. Hatinya ingin berteriak, tapi lidahnya keluh. Ia melihat Elin seperti melihat hantu masa kecilnya, perempuan yang ia cinta, tapi juga perempuan yang menyakitinya. Lalu kenapa kamu bantu si gendut melarikan diri? Kamu tahu dia pelaku pembunuhan Jalil. Elin terisak, lututnya lemas. Aku nggak tahu, Topan. Awalnya aku nggak tahu, dan saat tahu semuanya sudah terlambat. Aku cuma ingin menyelamatkan kamu, tapi justru aku hancurkan semua. Henning. Angin menerobos masuk dari jendela pecah. Topan mendekat. Matanya tajam tapi basah. Cinta kamu tulus, Elin, tapi kamu menyakitiku. Lebih dari siapapun pernah menyakitiku. Aku tahu, dan aku rela kalau kamu benci aku. Tapi aku tetap akan mencintaimu, Topan. Sampai kapanpun. Topan menarik napas dalam. Lalu untuk pertama kalinya, ia merengkuh Elin dalam pelukannya bukan karena ia memaafkan, tapi karena ia lelah. Lelah mencintai dengan luka. Lelah membenci cinta pertama yang tak pernah pergi. Aku juga mencintaimu, Lin. Tapi sekarang, kita harus bertanggung jawab atas semuanya. Mereka berdua terdiam dalam pelukan yang pahit dan manis. Di luar siren polisi mulai terdengar. Mungkin inilah akhir dari pelarian, tapi bukan akhir dari cinta yang meski retak masih hidup dalam dada mereka. Hujan turun lagi, kali ini lebih tenang, seperti langit pun ikut bersedih. Di depan bangunan tua itu, lampu merah biru sirene memantul di dinding yang lembab. Polisi-polisi bersenjata turun dari mobil. Langkah mereka teratur namun hati-hati. Di dalam, Topan dan Elin berdiri berhadapan, seperti dua bayangan dari masa lalu yang tak bisa lagi disatukan. Waktunya habis, Lin. Topan menatap Elin. Mata laki-laki itu sembab, tapi kali ini tak ada amarah. Yang tersisa hanyalah penyesalan dan kasih sayang yang tidak sempat utuh. Aku harus serahkan kamu. Elin mengangguk pelan. Aku tahu, aku siap. Mungkin ini cara Tuhan hukum aku. Karena cinta yang aku simpan diam-diam malah jadi luka untuk kamu. Bukan karena kamu mencintaiku, tapi karena kamu sembunyikan semuanya sendirian. Topan menggenggam tangan Elin, dan ia menggenggam balik, erat, seolah tak ingin dilepaskan. Topan, aku ingin kamu bahagia, walau bukan sama aku. Aku ingin kamu terus hidup, walau aku harus pergi. Kalau suatu saat kita bisa mulai dari awal, di tempat lain, di hidup lain, aku ingin kamu panggil aku Elin kecil lagi. Dan kamu bakal jawab, iya, aku di sini, Topan. Topan mencoba tersenyum, meski air matanya jatuh. Suara sepatu aparat mendekat. Elin Wijaya. Silakan ikut kami. Jangan melakukan perlawanan. Elin melepaskan genggaman Topan perlahan. Langkah kakinya goyah, tapi dia tak menoleh ke belakang. Hanya saat ia hampir melewati pintu, ia berhenti, memejamkan mata, lalu berkata dengan suara yang hampir patah. Terima kasih, Topan.